Thoom Kham tab tom zoo zoo nkauj na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav muab li 10 dollar no na, 10 dollar no coj los all in yom, thiab trade pais kom txog li 5 maiv tiv na, seb puas laib pawj kooj khoom qhom rau peb saib yom, thiab seb kuv yuav kam nplai npaum li cas na. Kuv yuav all in pais na yom, ces los peb lub na, maiv no all in 10 dollar yom, qhais maiv no na, maiv thib ib ntawm no kuv yuav qhais yom, vim hais tias xu ntawm no nws tab tom pib mus ua tau niam taj rov qab kav tua los pais los, ces peb pom nws ntsuab tau ob maiv ob maiv xwb na yom, ces yog li ntawd kuv thiaj kov qhais maiv no na, pais 10 dollar yom, los peb lub seb nws puas xa maj yuav win tau maiv no rau peb na. Yog hais tias win tsis tau no ces peb xiav 10 dollar xwb yom, ho yog hais tias win tau no ces peb yuav npuaj na, ces yog npuaj lawm no ces kuv all in toj pais xwb, thiab kuv yuav trade seb puas win 5 maiv tiv rau peb saib na. Ok, win na yom, maiv thib ib na, ces yuav all in tag nrho 19.5, yog win ces tau 38.02 na. Ces los peb lub ua ke thiab vib qhaub pais ua ke na yom. Tam sim no na yom, phab nyab nyas nce ntsuab na, yog hais tias nws nce ntsuab zoo nkauj no ces kov xwb ua theej khuj, vim hais tias ob maiv ntsuab ib maiv liab na yom, ces rov qab kov ob maiv ntsuab na, nws ua theej khuj ob theej ntsuab ntawm no. Ok na, hais tias yuav kov ua theej khuj yom, ces los peb lub seb nws puas ua theej khuj tau na. Yog hais tias ua tau theej khuj no ces peb win pais os, ho yog hais tias nws ho hloov los liab ua theej khij ib maiv liab ib maiv ntsuab lawm no ces peb xiam na. Ok, tam sim no nws tshoom kiag na yom, nws tshoom li no ces maj cai hais tias yuav tsum ntsuab tau na. Tshoom siab lab dam no ces ntseeg hais tias maiv no ces ua kaj peb win muaj ntau heev yom, los peb lub na, nim nim na. Tam sim no nws phab nyas thij tshoom yom. Ok, win pais ob maiv tiv na, ob maiv tiv tau 38.02 ces all in kiag xwb na, yog win no ces tau 74.13 os. Ces los peb lub pais ua ke na. Tam sim no nws nyob rau cas vaj ob maiv ntsuab maiv thib peb liab na, ob maiv ntsuab maiv thib peb liab os, ces los peb lub na seb maiv no nws yuav khiav li cas os. Yog hais tias maiv no tseem ntsuab tau thiab no ces kov qhais los na yom. Los peb lub na seb nws yuav ntsuab muaj zog los tsis muaj zog. Ok, tam xwb xwb na yom. Vim hais tias kuv pom niam taj nyob ib nyuag saum toj na, niam taj nyob ib nyuag saum toj no kuv ntseeg hais tias nws yuav pais tsoo niam taj tau yom. Kuv hais tias yog ntsuab ces kov qhais tab sis kuv ho los saib kiag tias niam taj muaj ob lub niam taj nyob saum no tos na, thiab kuv ho saib kiag volume hais tias nws ntsuab tuaj pais lawm yom, ces ua kaj thij nws yuav ntsuab tau plaub theej muaj yom, thiab peb pom ib nyuag tau hauv ntej no nws kuj ntsuab tau plaub theej thiab na. Ces kuv ntseeg hais tias maiv no yuav ntsuab tau rau peb na. Nim nim na. Ok, win yom. Tam sim no 74 dollar na, ces all in xwb na. Tam sim no peb win los yog peb maiv tiv na, peb maiv tiv los ces pais maiv no yog maiv thib plaub lawm na. Ces pais all in kiag thiab xwb na yom, yog win ces tau yog 144.57 na. Los peb lub na, maiv ntawm no yog hais tias nws ntsuab me me li no xwb ces kov qhais, ua tshoom lawm yom. Tshoom lawm na, phab nyas tshoom lawm kov xwb raws xwb na yom, vim hais tias nws tsis tau ntau niam taj thiab os. Ces thaum ntawd nws twb so nyob twj ywm, thaum yuav tag vib nws tshoom kiag lawm na, ces kuv ntseeg hais tias has xwb lwm nkag los ntau dua thiab. Thiab hauv qab peb saib volume yom, nws ntsuab xeeb xwb na, ces kuv ntseeg hais tias maiv no nws yuav nce pais kom yuav luag chwv niam tab muaj na yom, yuav luag chwv muaj na, los peb lub ua ke na. Peb saib hauv qab no yom, volume thiab MACD nws qhia tau tias has xwb tseem tshuav ntau yom, MACD sib txiav nce tuaj pais na. Ua xiam kawg na, nim nim na. Win, ok. Plaub maiv tiv lawm na, plaub maiv tiv laib 144 lawm na yom, trade caj 10 dollar los txog 144.57 lawm na. Maiv no pais 11 yom, pais 11 na, win plaub maiv tiv qhov ntawm no lawm na. Ok yom, kuv yuav pais yog 44 dollar na, pais 44 dollar yom. Los peb lub na, seb puas xa maj yuav win na yom, xav tias pais 11 na tab sis hloov pais 44 qhais maiv no na. Ceeb toom rau sawv daws na yom, kuv daim clip video no yog kuv los ua faib kev paub rau sawv daws xwb na, tsis tau los ua yaum leej twg los trade yom, vim tias nyob rau vas kas trade no nws muaj qhov xiaj siab na, ces los peb lub pais ua ke seb puas xa maj xab tau kam nplais yom. Maiv no qhov kuv qhais nws thab lub niam tab tab sis nws rov qab raug dam los nyob txij niam tab xwb na, los yog tias nws tuaj nto kiag niam tab lawm na. Ces kuv ntseeg hais tias maiv no yuav tsum liab tau. Peb pom tim lub niam tab ua ntej tim no los nws yeej liab tau ib theej me me thiab na yom. Kuv ntseeg hais tias nto niam tab Yam nuav nws tsum phav tua ib theej na, yog nws tsis thab lub los nws yuav nqis tau, ho yog nws thab lub no nws tsum ntsuab ib theej, liab ib theej nws mam li mus na. Xiam kawg na, nws nim na, maiv thib tsib peb yuav txais khoom qhov lawm na. Win, ok. 5 maiv tiv lawm na, tam sim no yom, 5 maiv tiv lawm na. Los kuv tso pab vav kav trade peb saib yom. Khoom qhuas tsis tau tuaj na, tej zaum nws ib nyuag qhab no yom, kuv yuav tso peb saib na. Los kuv suav rau peb saib na yom, thiab peb saib na, tsib order tiv seb yuav laib khoom qhuas npaum li cas na yom, los peb saib ua ke na. Kuv pais yog 10 dollar yom, ces all in los yog plaub maiv na, ces maiv thib tsib kuv kuj tsis all in lawm, tab sis pais 44 thiab kuj win na, ces los peb saib kooj khoom qhuas, peb saib kam nplais yom, peb saib kam nplais na, tam sim no kuv kam nplais yog 373.77 dollar na yom, ces los peb saib khoom qhuas na. Laib kam nplais yog 300 tawm yom, tab sis tseem laib khoom qhuas yog 12.74 dollar thiab na. Ces yog li ntawd, lub sij hawm no kuv kuj trade caj 10 los txog 180 tawm me ntsis yom, ces kuv kuj yuav so li no xwb tsis trade lawm na. Pawj khoom qhuas rau peb saib phob tib si yom, tsib maiv tiv ces pawj laib npaum li no. Ces kuv kuj xav hais tias yuav muab rau sawv daws lub dua thiab no yom, tab sis mas kuv muab pawj rau sawv daws pom na, ces lwm thib kuv yuav rov qab los ua ib daim. Yog hais tias nws rov qab laib tsib maiv tiv no ces kuv yuav rov qab muab los rau sawv daws lib kis caj kas na, rau qhov tias kuv twb muab ob peb zaug lawm kuj tsis tau muaj ib tug thiaj uas yuav raug thiab no yom, vim hais tias kuv yuav tus thiaj kom toj thwj toos kiag li qhov khoom theb na yom, ces muaj feem ntau tej zaum nej kuj twb raug qhov tom hauv ntej lawm tab sis nws kuj tsis raug qhov cub tom qab thiab na yom, ces kuv thiaj tsis tau cem na.